Кадровый голод охватил одесские школы. В городском департаменте образования подчеркивают, что в Одессе не хватает 400 педагогов. Самые востребованные преподаватели естественных наук, физики, химии, биологии. Средний возраст учителей высок, а молодой замены им просто нет. Ведь абитуриенты изначально не выбирают специальность учитель физики или химии. Как изменить такую плачевную ситуацию? Пока неизвестно, но в департаменте образования рассказывают, что пока решают проблемы нехватки кадров локально. Педагоги заменяют друг друга и помогают. Вот только долго ли еще проработает такая система? Мы сегодня выходим из этого... цієї ситуації за рахунок заміни. Так, це означає, що людина, яка заміняє відсутню колегу, отримує досить велику заробітну плату. Але і навантаження у цієї людини не 18 годин на ставку, а іноді 36. Тому, звісно, робота в декількох школах, поєднання – це є досить серйозний чинник, який негативно впливає на якість роботи. Тому ми залюбки запрошуємо до наших закладів. Але хотілося б почати з того, щоб діти йшли до педагогічних вишів.